Ninkan Troxer Kebra Hini ke playing veteran singer Lata Mangeshkar COVID positive ke Longpen Candy Hospital Mumbai along Selang Ponbom. Bharat Ratna Padma Vibhushan and Parta Padma Bhushan anong ikilong Lunsepi Lata Mangeshkar alangli okpran ke meme abirta non hedjong national abirta long pachetak ponlo. Birta tengke alangli phan corona ke soang thek ke Longpen ajok Candy Hospital Mumbai along Selang Ponbom lo. Corona positive ke Longpen alang liphan ICU along Selang Ponbom lo. Lunsepi Lata Mangeshkar alang li arta ningkan troxer kebra hini aphai litang lo. Prabjin pen okpran kemikelong japhan Hindi Marathi Bengali pen chenglo kapre ka khei ke kroi ke deng pona thorom ke do anta arna makeng rielong kardom kar dibi pon japhan chuning rik pon. Veteran singer Lata Mangeshkar aphan okprana satlang along COVID positive ang thek Longpen hithi ruyapor intensive care unit maite ICU along Selang Ponbom lo. Lata Mangeshkar aphan dead piang kangamulu katum alang li lunjir aphan karju ninghang pikpinong. Prabjin pen alang li sayang mo ke claim kedam pon thulong japhan arnam kardom bidun japhan okpran kelang asai khiatum pen dead piang kangamulu katum aphan kachuningri padupon lo. National Desk Report, Caribbean Long Life.